Hola, bueno, bienvenidos a mi primer video de YouTube. Nada, yo sin mal sé que les hice esperar un poquito, pero nada, no sabía qué subirles. Y bueno, es que, pero si me siento muy agitada es que corrí un montón para ir a comprar el Ariel. Con esto ya creo que se dan una idea de lo que voy a hacer en este video. Perdón por mi pijama, recién me despierto. Entonces, bueno, nada. Hashtag voy a hacer slime. Sí, yo ya hacía slime hace muchísimo, pero después, tipo, se cansó mi papá de comprarme plasticola, Ariel, un montón de cosas, brillitos, y no me compré. Entonces, hoy volví y compré esta plasticola chiquita, con estas dos témperas, el plato, la cuchara y el Ariel. Así que nada, yo les recomiendo que usen este Ariel clásico. Así que bueno, nada, voy a comenzar. Espero que voy a comer con un celular, así que pueden ver. Así que ahí no se ve. Ahí está bueno. Primero voy a comenzar poniendo esto. Yo quiero que se vea. Bueno, nada. Ponemos así. Tampoco tanto porque si después quiero hacer otro tipo no voy a tener. Bueno, lo voy a hacer color rosita, porque a mí me gusta el rosita, entonces así también. Un poquito, así. Ahora tengo estas tijeras y voy a cortar el Ariel, voy a empezar a cortar el Ariel. Perdón, era mi madre. Bueno, acá tiene el cosito para cortar, así que voy a cortarlo. Ahí. Nada, ahora voy a ponerlo, ahí nomás. Vamos a ver si sale. Ojalá que sí. Chicos, se está haciendo. Se está haciendo igual. Tipo, se está haciendo. No sé si se ve, pero se está haciendo. Yo creo que le falta un poquito más de... No, miren, ahí se está haciendo ya. Ay, Dios, amo hacer esto. Hace un montón no lo hacía igual, así que... No. Si quieren más videos así de slime, nada, comenten y denle like. No sé si se puede comentar acá en YouTube. Así que no. Igual no voy a desactivar los cosas que... No, tipo... Van a poder comentar. Miren, ahí se está haciendo. Ay, yo pensé... Pero yo sabía que tenía que ser Ariel clásico. Y la señora me decía que no tenía clásico. Que tenía este que decía Ariel máxima limpieza. Y yo, bueno, vamos a probar. Y nada, y creo que sí. Así que si lo quieren hacer con este... Yo no conseguí el de la botellita. Me compré este que salió 520. Y nada, y que trae 800. Y nada, compré ese. Miren, ya quedó el slime. Y nada, háganlo porque, bueno, nada, yo amo el slime. Y nada, estoy re emocionada porque es una banda que no hago slime realmente. Y mañana me voy a ir a hacer las uñas. Sé que les estoy contando todo, pero bueno, no, porque quiero contarles. Ahora se ponen un poquito de Ariel, así, se lo refriegan y nada, se lo hacen así. Yo hace un montón quería hacer slime, pero nada, no podía comprar las cosas porque no podía. Tipo, sí podía, pero mi papá, tipo, no quería comprarme porque nada. Mi papá siempre me dio todo, tipo, consentida, check. Pero no porque no quería, sino porque, tipo, salían caras las cosas y estábamos en pandemia, tipo, en cuarentena. Y no podíamos salir a comprar nada. Aparte, nosotros nos agarró COVID. Y nada, no podíamos. Bueno, ahí quedó el slime, tipo, quedó hermoso, quedó medio pegajosito, pero voy a intentar sacarme y ponerle como más Ariel. Así que nada, si quieren más videos así de slime, tipo, comenten porque no se adivina, tipo, sí, comenten. Y nada, y si quieren un slime, tipo, lo voy a estar sorteando. Y nada, y el kit para hacer las cosas, porque me compré un kit de slime. Nada, y ahí me vino las plasticolas y todo eso. El Ariel no lo tuve que comprar yo aparte, no sé por qué no te viene en el kit el Ariel, pero bueno, nada, lo tuve que comprar yo, así que dije, no pasa nada.
Lo compré, me salió 520 el Ariel. Al frente de mi casa, porque al frente de mi casa, hay un almacén y venden cosas de limpieza, etcétera. Ahí le eché un poquitito, tipo como para que... Miren, ahí quedó como desarmado, pero nada, va quedando ahí. Nada. Así que si quieren más slimes o videos así de slime básicamente, porque lo único que voy a hacer es slime y nada, déjenme en los comentarios también qué tipo de video quieren que les suba, porque tipo no sé yo, no tipo no se me ocurre ningún video así, tipo ninguno. Mira, mami, me parece que me estás ensuciando todo el piso. Estoy viendo mal. O estoy viendo mal yo. ahora limpio. Ay, ese olor. Trae recuerdos. Trae muy recuerdos. lindo. Porque llegó un momento como que me hacía como arquear ese olor. Cuando mi mamá creo que estaba embarazada, yo... No, antes era cuando me agarraba mucho el mareo. Bueno, más saluda para el video. Hola, hello. Ay, hola, hello. Hola, Gonzalo. Así que nada, si quieren videos así de slime, bueno, ahí les voy a mostrar cómo me quedó el slime. Pero esperen que tipo se me despegue toda la mano si puedo parar el video, porque no tengo producción todavía. Así que ahí vengo, ahí vuelvo.